I wrote something on Facebook that now you cannot have a jelly backbone if you are a kingdom citizen. Afuna umqolo wakho ube jelly, ufuna ube xa sekufika izibhongo udlule zona usakusamile ilapho namhlanje ufuna xa ungumuntu wokubukumkani uqine unganejeli yomqolo ube yiphathuthu yendoda xa kuphekwa wena nelitye kovushilitye kusakusamile bandini xa kufaka wena embizeni kubaswe ndithi kuyovuthwa lona ilitye usana usemhlaza njalo xa ungumuntu wobukumkani iba ngumntu oyingqashalala zimpondo ezisebenzayo iba yinselihla yendoda yinselihla yomzalwane kwaziyo wazakuthemba kuyakubetha ugquthe kubetha imvula kubetha isithotho kodwa siqiniseke umuntu ozosala emile iwangulo mntu uyesu wazala benajeli backbone. uyesu did not have a jelly backbone zange abe namgogodlo oyijebesi then izwa namhlanje sinkonzo ngoba mna nangeke ndimkhonze umuntu onomqolo othambileyo ngoba ngubanina nangeke ndimkhonze because andivani nento eyintemendeme andivani nento ethambileyo xa ungumzalwane qina uthi ngqi uthi sowumile uphinde ume yaphinda uthi umile uphinde futhi ume usathane usile nabo nomfaka webantu usathane usile yena naloo nto anayo thina siyawukukela yena thina sihlobo andazi bazasingumzombi phezu kwentaba ongasalifihla sizinyawo zethu zifike zema zithi ndishi zinendu asindawo zifike sema uthi uDavide navuya bakuthi kumasi endlini kaSomani akaqoqi izandla akaqoqi inyathi inyawo zamfuna emasangweni akho Jerusalem zifike zema inyawo zethu mazibe nesuphaglue apha kuYesu sifike sibe singamathele zibethe zonke into ezibethayo zisishiye zimile kunamasana. We must remain the same. Ithalisa nimile iphinde nibe kwakho imali ke ngokwenkulekweni athuthi Kristu wanimisela kuyo ningasaphinda nibanjwe yijophe yomqobo imali ngoko ithi imali ngoko inyawo zenu masingatatazeni uyise walendlu ufikile ndizolwa ukuthi thina singaboyiswayo thina asingabahlehlelo umfathi singabaya phambili nenduma zethu azikho apha ngasemva kodwa induma zethu zingaphambili and go forward and backward never asiyi emva simile kulento esinengulo apho siyakhona. Zohamba ngeyami line ngoba siyahamba senzani umuntu azosala emile ikwazi ngoba le tawe lifongo le tawe iphethe lifongo lomfundisi ezalwa nini usatana usilo somkhupha amazinyo we need to do some damage control ukuba thina asila uzahamba usathana namadimoni wakhe nothoni bakhe nempulo namaqhandi nabeqalekiso nayo yonke into engcolileyo iyawusishiya. Yes sir. Yes sir. Isihloko sethu namsithi nje namhlanje it will be worth it. It will be what? Worth it. It will be at the end of it all. It will be worth it.
ngikufundela ivesi engathanda kusho ngayo le vesi. Incwadi kaYakobe 1 verse 1 to 4. At the end of it all, it will be what? Worth it. James, incwadi kaYakobe 1 from verse 1 to 4. Yo! Ivesi le ngashona kakhulu. Ekugqibeleni kwento yonke. Ekugqibeleni kwento yonke. Now Ombai, it was worth all these troubles. It was worth it. I didn't know the name. I call it let him be a macora. It will be well. But again, thinking, and we run the funny. Food again. Incwadi kaYakobe isahluko sokuqala isihloko sithi icebiso kwimicimbi eyahlukahlukeneyo. Verse 1. uYakobe umkhonzi kaThixo nenkosi uYesu Kristu ubhalela izizwe ezilishumi-12. Bhalela izizwe ezilishumi-12 yes. Ezizinhlanu ebulisa. Yeah. Verse 2. Wenzani uYakobe uyabulisa izindlu, uyabulisa amathempeli. Hallelujah. Uyaqina. Sebright. Umbuliso ezinto eziyi-12 bolweni. Amen. Nanku verse 2. Verse 2. Kubaleleni ekuthini kuluvuyo olukhulu bazalwane bam xa nithe nagaxaleka ezilingweni ngezilingo. Imani kubaluleke banovuyo bazalwane. Xa nithe nathini kwintoni izilingo ngantoni ayisilingo sinye zizilingo ngezilingo. Kubaleleni ukuba novuyo. Umbuliso wendoda endayo uyabulisa nje babana. Count it all joy when you enter into various temptations, various trials, various struggles. Kubaleleni kuluvuyo. Umbuliso kwezizinto. Andibulisi zonke izindlu, ndibulisa nje kuphela ezizilishumi. Verse 3. Nisazi nje ukuba ucikido lokholo lwenu lusebenza umonde. Lo mbuliso counting on joy. Ucikido ngobukholo lwenu kufuneka luthweni lucikidwe. Ukholo olwenu. Yes. Verse 4. Umonde ke mawube nomsebenzi ozalisekileyo. Yes. Ukuze nibe ngabazalisekileyo. Abagqibeleleyo. Ningaswele nto. Wali Bible ufunde uyakho nje? Oh Jesus. Sifunda ku-96. Yes. Verse 1. Ubhala mna Yakobe isiqalo. Ima akubhala namnye ubhala mna Yakobe isiqalo. SikaThixo. Yabulisa. Nenkosi uYesu Kristu. Asela Nkosi yethu Yesu. Ndibulisa bonke abantu bakaThixo abathe saa kulo lonke izwe. Ndibulisa bonke abantu bakaSobanda abathe saa kulo lonke lemiwe. Yes. Mawe. Zithatheni njengabantu abanethamsanqa. Imani bazali bam nizibona ningenathamsanqa. Ndithi mna zithatheni nina njengabantu abanantoni. Xa nifikelwa zizilingo ngezilingo. Xa nifikelwa zintoni? Hayi silingo esinye, hayi zimbini, hayi zikala, hayi ngobuso obufanayo, hayi zihlobo ngomhlobo. Thamsanqa bethafa bayimali. Uthatheni njengenyweba xa izilingo ezi iintlobo ngeentlobo zilifikela. Verse 3. Yes.
Kaloku isiqhamo sokumelana nezilingo ngokholo lunyamezelo. Ayikho enye indlela ongamelana nayo nezilingo lunyamezelo. It's like the trials produce steadfastness. Yes. Kona ke ukunyamezela kuzala isimilo esichikidekileyo. Emveni kokunyamezele kuzawuphuma isimilo esichikidekileyo. Hayi isimilwana nje, kodwa esicikidiweyo isimilo esi. Senziwa zezinhlobonhlobo. Nesingalambathi ngatho. Nesimilo esingena shortage. Esingalambathiwayo enganto. Qhubeka nje until 4. Uqhubile ngo. Funa ngesingesi. James, You must a be servant people of who God. need nothing. Yes. James, a servant of God and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes scattered among the nations. Yes. Greetings. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Yes. Because you know. Consider it pure joy, brothers and sisters. Consider it. Yes. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds. Whenever you face trials of many kinds, because you are going to face them. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. And that testing is going to produce perseverance. Yes. Let perseverance finish its work. Bazali bami ke yekeni unyamezelo lugqiba umsebenzi walo. Uyosho uncane xa ungekagqibi hayi. Luyekeni unyamezelo olugqiba umsebenzi walo, because let perseverance ayifikana nje kuwe ukuthi kushiye nje uze normal. Let it complete its course. Yes. Let perseverance finish its work, Yes. so that you may be mature and complete. Nansi product yonke, you'll be mature and complete. Yes. Not lacking anything. Not lacking. Not lacking anything. Andiyazi ba why. Ayibhala kanje lo muntu ablasebenzisa ucount to the skill. Boy number 1 wami. Usebenzisa ithele yemali. Finances. But xa ubona ingxaki uhlwayi lazo. Wehle. Uphuma kule. Ungena kule. Usajongele qhiqapho enye usajongele nansi vela ngasemva usajonge enye nansi kuzo zonke ikona zempilo yakho bengathi ngumuntu wengxaki. Avela sebenzisa igama umpostoli yakho bathi no, count it. Into abathatha ixesha ukuyibala kakhulu ukudlula imali. I'm using a financial term. Count it. Little you do ile nto due diligence. Ubalo ba okay kunamali kwesisikhwama 10 rand. Uphinde uqale phansi le family ngiqale phansi uphinde upress. Okudalana le calculate calculate umuntu, because what you are counting has value. Yeah. Has value. Inexabiso le nto ibala. That is why you take time. Uthi yabo. Xa nibona lezinto nakumbuliso wami thatha le calculator qalise bala. Because these trials are actually apha kuzo zinexabiso. Xa ulikholwa funda ukubala ingxaki zakho. Yeah. Hey. Balekele mama. Yeah. How we call? Xa ungumzalwane, because ezomzalwane ingxaki awuzoma ingxaki nje izimali ziyadura zanozomzalwane. Abazifaka babona they are not hearing. Ingxaki zomzalwane osindisiweyo uthi isicaka sikaKristu zithi zibalulekile because they have value. Count it your joy as you go through. Ngoba akekho umzalwane osindiswe odlule engxakini engasifana nanto kuloo nto.
inyembezi zomzalwane, iingxaki zomzalwane, izixhasi zomzalwane, i-rejection yomzalwane, ihlazo lomzalwane. Hey, Ituru, count it pure joy when you go through diverse trials. Lalela lila ngileli hala ngokuba manje yenzi wayinokulila ngileli hala. You have a headache. For what? Count it all joy. Ngiyacela bazali baseshilo balelana ukuthi ezingxaki zeluvuyo. Xa lihlelwa zingxaki inhlobo zengxaki. Zinexabiso ingxaki zakho. Thatha i-calculator uhlale phansi. Uba ubala ngemini khula ngehlanga ngekhalisibale uthi okay 1 2 3 kazi ngiphathele ntoni ngafu. Because I cannot go through these struggles and trials for nothing. Bazali bam lo umpostoli akathethi nje uthi ndiyayazi le nto ndithethayo. Ndiyayazi le nto ndithethayo. Mna sicala sikaKristu. Balelana ukuthi ezingxaki zenu luvuyo. And I love the language yakhe uthi consider it, because it's not nice when you go through trials, but it consider them. Akathwa ndiyayiviyela le nto baningene ezingxakini. Uthi nina kubalulekile ukuthi uluvuyo, because akekho that will go out and pursue ingxaki. Mkhwethe akekho umuntu othanda ingxaki empilweni. Mkhwethe it's not nice. But consider it. Ndiyathatha njengoyihlo ibaleleni ezingxaki zenu when you go through, because you are definitely going to go through. But please begin to calculate. Consider it. Thatheni le nto ngelihlo likaSomandla, saluyithatha ngesinxele. Angisenza ngifuna abantu basikhona. Ndifundisa indlela yokudila ngengxaki zenu. Ukuba ingxaki yekholwa akuyongxaki engenasizathu phakathi. Into yehlele khona. Andisho uba hambani ingxaki. Xa sezifikile jikani indlela lethatha ngayo. I want to deal your attitude, because ingxaki yekholwa akuyongxaki nje. Inexabiso. Your sleepless nights, your tears, your pains, your shame, it's going to work for you. Izalisebenzela. Fundani ukubala ukuba kuluvuyo. Xa sifunda kwezingxaki ezinjalo, uthandaza kakuhle, ukholwa kahle, angazothi kanjani, you do what you have to do, but you still go through. Manithethe into akukho muntu osindiswe nongasindiswanga ongazudlula. Unfortunately, I wish I could tell you a different story, but I promise you, the most good Christian, believe me, you're going to go through. Saluthi abanye abantu abahlelwa zingxaki ngoba benze isono. Uthi ungenzanga nto. Ungakhawulezi uthathe kakhulu ukuthi akwaba wayibambe njengami le nto ngeke nje. Xa ubona umzalwane othanda abantwana babanye abantu ecaweni abakhe behlupha, uvele uthi hayi nabikho lapha iphose khona afana ayiphose. Naxa ubona umfundisi ohlelwa zingxaki right, sukhabeza uthethe. Buya umva. Ungasuthandaza uyakwazi usuyeke xa uvela uloma kudla imali nje. Uyeke ukuthi unengxaki lokufunda. Yejongeni mina. Ngimuntu wengxabana njongeni. Sesho umuntu avela ngokuba ingxaki kanje. Kodwa ingxaki ezizinhlobo ngenhlobo. Zazifikele ngenze kuzo nangoku. Awukanenxele lo nto. Cha ngiyakuthatha nje.
uzokunika ntoni kanqhiba uzokunika ntoni. Count it all what? Joy. Point number 2. Say joy. Ukhawume okokuqala ujoy. Because uvuyo lekholo aludependanga Bishop. ekunyunjazweni emotionally. Right, Hey, God. bazalwane. He is not saying consider happiness, he says consider it pure joy. Because uvuyo lomzalwane akuxhomekekanga kodwa kuxhomekeke kwazini that which I go through izonika ntoni. Ifana umuntu osebenzayo man emsebenzini, I mean the secular job, awuvuyiswa sometimes umsebenzi lo wenzayo xa uyayibona uba inyanga iya isiya, inyanga iya isiya ku-25 uhola nge-25 sendivuka nje apha ekuseni andikuthanda ukuvuka kodwa i-25 seyizobetha. Therefore your joy overrides your pain and struggles. You're not going to forget say. No, we won't say it. Only 25. As it 24, we don't have a lunch. Oh, was a man bum. But they then show when I try to know the classic that is not in impressive voice. I will not say voice of Penawa. Oh, but it was particularly. Do you know because that's when they didn't come to the incline, even that goes I can fully move I'm standing in seconds, my lieutenant, and I say, second, I'm bound to be in a poor seats. I can get it. They will all let out. I can fully am 17 because in 17, I'll need joy. Them cool, but it isn't. But as I'm better, I am. Now, for one laws, they will say, oh, that's a lot of power. So, some people say that I'm not saying I'm sorry. Oh, but I said there was consider pure joy. Go and true what you love. Is a niggas, I don't know.